ókkolottu, híinottún Allah taala bekkúnore azad gorí hótom gorí dóuk. Te aijja onoráre loiyóre bosóror cúru, dorosor cúru, te báfite báfite ki hoiyúm, yián munasib lager, híjorotor mutaallek kessú hotá hoiyúm. Híjorot. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam híjorot goijjíl, honó nizor mon zokká no, Allah taalar hókum loiyóre Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam híjorot goijjíl. Endilla nobir fúañti, nobir age adde baade, nobir híjorotor age adde baade sáhaba keram ókkol híjorot goijjé. Híjorotor maáni ek decóttu ar decór maze zoon goi, yiánore hoó de híjorot. Ek decóttu ar decór maze gile yiánore híjorot hoó. Walakin honó honó manúic ókkol híjorot gore de, nizor decór maze honó mikkáttu tong, háite, loite, soilte, filte ocubida, híinore cúndor goríbolla bóliyore za. Nizor decór maze ekkán gór zurai no fari, ar ek decór maze zaiyóre thiañ foicá beci hamaiyóre gór zuraiyum, íba híinolla giyé de. Ekkán gari zurai no fari, gari zuraiyum. Ekkán yián gorí no fari, duniyabi asbab, híinor niyote za. Walakin itarar híjorot, íba ar ek dhilla híjorot. Híjorotor ze leká ókkol, kitab ókkolor maze leká asé, muarrikín ókkole lekké, musolmanor muarrikín, tarikor kitabor maze. En en hálot ókkol guzoijjé, hín zodi bála bála muarrikín ókkole no lekíto bóliyore, biccác goron foijjonto maincóttu muckil óito. Toi tarár híjorot Mokka Mukarrama yiánore sári diyore ar mikká zoon. Gil, Afrikiyat gil, Habacár decót ekbar no duibar. Boro boro sáhaba ókkol, ér bútottu Usman ibn Affan, nobir zerfa Rukaiya rodiyallahu taala anhuma. Endilla Abu Salama, Ummu Salama, endilla aró oinno oinno sáhaba keram ókkol tokriban 80 zon foijjonto Mokkattún híjorot goijjíl tará. Toi Mokkattú híjorot goronor moksód goróz tarár, eçé honó hái loi no fare de yián no, no faillé yó yián cói giyé tará. Walakin tarár arekkán dhoóñr ferecani, ziyán niki Allah taala insanore foida goijjé de, Allah taalar ebadot goríbolla, e ebadottán cúndor gorí gorí no fare de tolla bóliyore tará dec yiánore fik diyore ar mikká gil de. Toi híba tarár ektiyari gil, éçe yó hoto bosór tákkil ítara. Kintu ziba híjorotor hotá diya hoóir, zibar mutallek Allar nobiye hádisor maze formaiye, "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى ما هاجر إليه. ومن كانت هجرته لدنيا." Ziín maincór bútore asé, ín Allah taala zane, etolla ín hoói didde. Kiyár híjorot? Allah de Allar Rosulolla, lillah. Allar Rosulolla mani Allar Rosulore honó Allar fúañti córik goijjé de no. Allar Rosule hoiyé de, híyan mainné de, híyan Rosulore mainné de no, asole Allare mainné de híyan. Íbare Rosul banai diyé hone? Allah taala. Allah taala íbare hoiyé de hín hoódde añára hín mani de, honó manúic íbare manai diyé de no. Tóile zar híjorot niki Allah de Allar Rosulore razi goríbolla, Allar Rosule ze din loiyóre aiccí híyan falibólla, híyanore maniyóre híyan mutabik solibólla bóli híjorot goijjíl, ítar híjorot Allah taala kobul gorí loiyóre. Híyanore tor ham nái, tor ham híyan. Etolla onora fúniba, ya fúinno, híjorotolla bóli hottó kurbani ókkol gorí giyé ítara. Zar híjorot niki duniyailla, zeén hoilam, thiañ foicá nái, híin hamaibólla. Gór duar nái, híin zuraibólla. Gari gura nái, híin joma goríbolla. Híinolla neelileyó, híjorot goilleyó, te duniyar maze híin faibó. kintu ahérator maze híjorotor ziyán sóab asé, yíanottú ek fúça dó no faibó. Toi Mokkar zomin yían becá-becí imandaror muntu muhábbotor zomin. Yían asanor sáte eri no de. Kintu yían muhábbot wala óileyo Allah taalar din ziyán asé yían aró yíanottú aró beci muhábbot. Dinor muhábbot. Te hé muhábbot loi zará asé, te mane cúndor gorí nomás fori no farer. Keéngorí nomás foribó, keéngorí ebadot goríbo, kolma foribó. Muhámmad sallallahu alaihi wasallam zibá hándani manúic, íbar bafdada e decór hákem, héndilla uggwá hándani fua, héndilla hándani manúic, Allar góror muntu nomás foredde, sóidar maze foijjé dé, kafijja nafaikka aiyóre, nobir fak matár uore tar nafak théng tuli diyóre nobir matáre sip maijjé dé. Allar nobiye hoódde, añár kuwal fári zaito, sailé engorí sippe añáre. Matár uore kuwal diyóre kafijja sippil dé nobi kerim sallallahu alaihi wasallam. Keéngorí Mokka zominor maze tará hé woktor maze tákibo? Ze woktor maze Allar nobi Kaabar muntu, Beitullar muntu sóida farar maze táke, kafer ókkol aiyóre, aniyóre, uñçór zula nobir fiçór uore tuli de. Matá tuli no fare ar bóre. Fatema hóbor faiyé duñri duñri aiyóre, kañdi kañdiyóre bafor fiçóttun, uñçór fiçóttun zula tuli loiyóre bafore sóidattun tule. Keéngorí tará e Mokkar maze híjorot no goríyóre tákibo? Bilal rodiyallahu taala anhure gar hoor kúliyóre, uidda goríyóre, keén gorom foredde Mokkar gorom dehóre, goromor maze, ibare gorom meçir maze hoor uidda gorí neçaiyóre, sínar uore fattór tuli de. Ó Belal, tor uore endilla fottí din gorát táikkum añára, zetodin foijjonto Muhámmador dinore tui eri no dos. Keéngorí híjorot no gorí tará e zominor maze tákibo? Ze zominor maze Ali Yasir hándan uggwá bekkúnun kalma foijjíl de, hítarare beçaindóre, oinor hoilare tez goríyóre, zeén niki maincé cóugi gorér, hólat de de, endilla hoor kúliyóre tarár gaare oinor hoilar uore bisái de, sam zoriyóre fori zagói. Keéngorí tará e zagar maze híjorot no goríyóre táki faribó? Sumaiya, maiyafua, híbare luwar sel mari mariyóre íbar córom zaga sai, íbare Mokkar zominor maze Islamor foila cóhid goijjé. Tóile Allar nobittú ín bordac noór, sáhaba keramottú ín bordac noór. Toi Allah taala nobire kuwafot deháiye, "Inni uritu dara hijratikum." Ó mor adoror sáhaba, mui de tuáñrare kessú gorí no farom, mor muntu tuáñrare endilla gorédde, sel mari mariyóre cóhid banai féladde, oinor hoilar maze gorom dedde, endilla endilla gorédde, mui tuáñrare kessú gorí no, mottú bol nái. Tuáñra zogói. Eén ekkán zagare Allar nobire kuwafot deháiye, ziyánor maze házur bagiza asé, ziyánor nam Modina, yar age accíl Yasrib, yíanor uzu híjorot goríyóre zargói. Zoiyar bútore foila hodún manúic asé de, ítara bála hamor maze foila duñre age táke. Abu Bokor Siddik accíl íbar bútore sefat yían. Kintu yíanor maze íba age ói no fare de, yíano íbar nizor ektiyare no, Allar nobi íbare ejazot no dedde híjorot goríballa. Tui no goijjó híjorot. Tui no goijjó. Óite fare Allah taala onore nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sohbot, nobir fuañijja banaiyóre, nobir fuañti tuáñre híjorot goraibo. Tui no goijjó ittán no. Híjorotor zettót maze elan óiye, Mokka Córifor maze foila Mokkattún neeledde.